Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, біліп жүреңіз жазыламыз, лайк басамыз достар. Сіз үйіңізді жинауға ерінсеңіз, сіз үйіңізді жинауға вообще уақытыңыз болмаса, онда сіз ең соңында жалпы мастера деген жердің жанында мастера деген табуға болады. Мастера, мұның қараңыз, уборка клиник деп тұрады, популярный ішінде болады, или просто уборка деп жазсаңыз шығады. Және мына жерде гарада, ну, ең басты бетте, ең соңында міне на жерде ығыстырасыздар, ең соңында хозяйство и уборка деген бар. Міне өзім бірден мойындайын, мен тапсыр сол вообще не беріп көрген жоқпын заказ. Ну, бұйырса беремін, мен бай емеспін, бірақ сонда да мен жақсы көремін өзімнің зарплатамнан осындай адамдармен бөліскен. Былай айтқанда менің қолымнан келеді үй жинау, еркек болсам да. Мен бірақ өзім, бұлар өте таза жинайды, және мен өз айттым ғой, оларға нан берген жақсы көремін. Мен үшін сондай тактика, әркім өзінің маманымен жұмыс жасау керек. Хозяйственный көмектеседі, мындай да бар екен, үйдің күшті көмектеседі, сосын кілем тазалап бере алады, көріңіздер күшті. Так, няня сиделка дейді, күшті няня нете, няня керек болса разнорабочий, неше түрлі жұмыстар. Жер қатып сау, туалетке жер қатып сау деген сияқты, химчистка дейді, химчистка. Так, диван тазалап сау деген сияқты. Так, дезинфекция, специалистер шақырасың, бірақ мына жермен уборка болу, снег, о, вообще күшті вообще күшті, да, снег толып кетсе, да. Так, уборка, енді уборка ең атақты ғой, енді ой. Так, уборка болса, енді уборка. Так, отан тілін дамытайық, өзіміздің мемлекеттік тілімізді көркейтейік, сүйіспеншілікпен қарайық, оларды жақсы көрейік. Мәнсің кетеді олар деп. Так, шынында отан тілімізді дамытайық, сондықтан қазақша жазу міндетті болсын бізге. Өте қазақсыз ба? Міндетті түрде қазақша жазыңыздар. Бәрібір табады, өз переводчиктің переводта болады. Так, дәл басам. Мен қазақша жаздым ғой, мана 5 минуттан кейін тауып қалды. Дәл басам. Иә, бәрі дұрыс болғаннан кейін. Так, бәрін дұрыстап толтырыңыз, чтобы сұрақ туындамайтындай. Комнаттың фотосын түсіріңіз міндетті түрде. Дәлі басам, адрес дұрыс болса дұрыс не дейсіздер, иә. Указать на карте деуге болады, содан кейін егер бәрі дұрыс болса дәлі басамыз. Так, заказ қашан орындау керек? Срочно орындау керек болса, енді көбіне срочно деп ойлаймын. Сосын бірақ бір аптаға кейін шегеру керек, точно датып салма. Ертең сол сағат 2-де керек готово, что обетінші болсын, дайын болып келсін деген сияқты. Дәлі басам. Так, енді так, дәлі басам. Өзіңіздің бағасыңыз жазасыздар, бір комнатқа көрдіңіздер ме, бағана 10 мың үстінде, бағана келісім бойынша болады, на месте. Дәлі басам. Так, менде фото жоқ, бірақ фото болған дұрыс, чтобы примерный ойлап келеді ғой. Найти специалист басам. Мә, бірақ мойындайын, индрайв мощный екен, шынында какой-то 7 минутқа, көбісі 99% 7 минутқа жеткізбей тауып береді еще. Заказ күтесіздер, қабылдай қазір. Иә, біліп жүремін жазылып, осы видео лайк басыңыздар. Мен веб камерам өшіріп тастаған ғой, зачем деп, бәрібір сізге тупо мынаулар керек қой, қалай басады не. Айтпашы, измените деп болады бірдеңе, а ма, может, 2-де емес деп, мысалы. Екіде емес деп сол. Так, 2.5-да, иә, что өзіне де келсін. Так, болды, x басам да x сохранить изменение басам. Болды, енді тиктокыңызда, инстаграмда отыра беріңіз, өзі уведомление келеді. Білесіздер ме, еще сағат 3 бана примерно 3-де сонда доступ, ой, доступ деп заказ. В общем, мындай уақытта, короче, по-любому адамдар келіседі ғой. Ойлаңыздаршы, күндіз салсаңыз вообще алып кетеді. Қазір ғой күтіп отырған, соның өзінде риск алып кетеді адамдар. Күшті кәдімгі. Ал сіздер біліп жүремін жазылып, осы видеоға лайк бассаңыздар. Видеоның астында интрайв туралы видеолар бар, қарап шығыңыздар. Мұнда сіздің заказдарыңыз болады.
сізде сіздің заказдарыңыз болады, мастера май заказы көрдіңіздер ме? Уже маған заказ, уже замогымды ауыстырып берді мысалы. Повторить это вам на коса. Минус сам даром. Ищем сюда. Нам уже специалисты делают жить мне точнее. Просто реально толк перед тангалом, ё-моё, казах кутим люблялам, о. О, мы на замерзте. Он бисим, дейде. Кадр, да, кайда, он бисим, он алты заказ бржилде. Уборка плохо, дейде. Брю плохо. 15 минимум 15 шақырым. Бір жыл болып 5 рейтингіз. Рейтингіз жақсы. Неге жаман емес? Плохо деген, походу. Звандай алам, WhatsApp жазалам, я выбор етем. Продолжить етем. Так, болды. Уже келеді ертең 2:30-да. Завершить етем. Сіз WhatsApp-ны жазсаңыз, осы жөнінде оны сөйлесе аласыз. Так, тексерілген, я өткен верификация. Завершить ете аласыз, бәрі орындап болғаннан кейін. Бірақ 15 мың өте қымбат мен үшін. Завершить етем. Я мына жерде бағасын қойдым. Вежливый, быстрый, чистый, профессиональный, отличный, быстрый работаю. Және комментарий жазып қойдым. Так, отправить етем. Отправить. Болды. Біліп жүремгі жазылыңыз. Повторить ете алам, егер ол маған ұнақ қалса, үшінінде қам күштеп тазылап берсе, неге оны сақырайын деген жаз. Үш нүктеге басып, мен служба поддержкеге жазалам, закрыть етейін. Видео ұнады ма? Сіздерге лайк күтем, және подписаться күтем.